especie Mecha Wolf. Arribando hasta este encordado, un continuador por excelencia de este personaje, con ustedes, el Fiscal. Nueva lucha importante y compromiso para el Fiscal después de que el evento pasado hubo grandes retos y altercados en una lucha donde nadie lo invitó en contra de Abismo Negro. Y lo que pueda suceder aquí, otra de las pruebas que está poniendo Dorian Roldan a los representantes del Ojo que Todo Lo Ve en este enfrentamiento que está teniendo el último de su especie, con mucha más experiencia que la que tiene el Fiscal, que tiene esa hambre por sacar las victorias y además la estatura, el tonelaje y qué tackle para mandar a la lona a Mecha Wolf. Después de aquella lucha donde ganaron en el Show Center Complex, también manos a manos que ha tenido Mecha Wolf, hoy el Fiscal también teniendo dura lucha, que también es otro de los manos a manos que tiene este año. Recordemos el que tuvo con el Grande Americano, por ejemplo, que fue justamente en Monterrey, Nuevo León. El Fiscal, con ese cabezazo, hace que Mecha Wolf retroceda. Sigue la lucha, sigue la batalla. ¿Para qué se tiene que meter Dorian Roldan? Perdóname, no vi, me habló un aficionado. ¿Qué pasó? Desde las alturas. Pero todo esto permitido. ¿Qué? Si no se mete Dorian, el Ojo no gana. ¡Y ahora el tope! Entre primera y segunda que está consiguiendo Mecha Wolf. ¡Qué manera de volar por parte del lobo malo de la lucha libre! El último en su especie, el de la isla de Puerto Rico. Pero que el la mejor recuperación amigo de Bad Bunny. fue gracias a Dorian Roldan. ¿Cómo? Sí. ¿Qué lucha Hay estás cosas haciendo? que no quieres ver, ¿Te pero no cambiaron mientas tu a la monitor? gente. ¿Te cambiaron tu monitor? Esa es una lucha del año pasado, José. Aquí lo tenemos enfrente a Dorian Roldan. Patada que conecta Mecha sobre la nuca del Fiscal. Después de ese así tope. ganan. ¿Cómo? No entiendo de qué me Con hablas. las Por ello intervenciones estoy aquí, que les papá. ponen en esa lucha. Cabezazo de nueva cuenta, directo al golpe al pecho por parte del Fiscal sobre Mecha. La gente grita, otra. Se levanta Mecha, va a conectar esas patadas tan bonitas que da. El toque de espaldas, rápido, cuéntale Piero, ganamos, se acaba, 1, 2 segundos solamente. ¡Qué lento le acaba de cortar el Piero! ¡Qué lento! ¡Por favor! Ganamos? ¡Qué patada le acaban de dejar! Y las cosas se ponen me serias está llegando un WhatsApp. con el último de su especie. Al ojo. Dice SOS y la O es un ojito. Lo tienen en peligro sobre la esquina. El dominio lo está teniendo Mecha Wolf. Y allá va sobre el esquinero. Se quita en el último momento el Fiscal. Y vendrá el castigo levantando. Con ese giro completo. Y qué quebradora. Y el golpe de antebrazo. Para tratar de erradicar por completo la especie. Así de esta forma es como lo están poniendo en muy malas condiciones. El Fiscal levantando de manera vertical a Mecha Wolf, dejándolo caer de esa manera. Piero está en el conteo reglamentario. El Fiscal pide apoyo para toda la gente. La gente respondiendo de gran manera. Quiere al Fiscal. Se ha ganado el corazón de México. Sale por el medio entre segunda y tercera. A la ceja. Sube primera, segunda, tercera. Desde lo alto con esa plancha. El toque de espaldas. 1, 2 y casi la tercera. Estuvo a nada de terminar esta contienda así, consiguiendo esa plancha por completo y la forma en la que ahora el Fiscal está observando a Mecha Wolf. Qué duelo mano a mano, choque de generaciones, lo que estamos viviendo hoy aquí en Puebla, tratando de levantar a su adversario. Ya lo toma sobre los hombros, tratando de que no se escape, pero ahí está el último de su especie, tratando de evitar esto que estaba haciendo el Fiscal, el azotón que lo ha dejado de cara a las lámparas y que con esto puede sentenciar la victoria hoy
con el equipo, me parece original con el que conocimos a Abismo Negro. Es correcto, así es como va a volar. Pero se quita Meca, reacciona rápido. El fiscal, justo cuando se levantaba, choque que tienen, rodillas al pecho, derribaron al fiscal, aprovecha Meca, condición espectacular, por en medio de segunda y tercera, venía con el DDT, pero lo detiene, finalmente lo consigue. Al final, Final Flash DDT, ya lo tiene la cobertura, la cuenta del Piero, el conteo en 2, a punto de llevarse la victoria, Mecha Wolf. En la segunda prueba que están poniendo a los del ojo que todo lo ve, en enfrentamientos en mano a mano que habían sido dictaminados para poner a prueba a esta agrupación, el público comienza a apoyar con todo el fiscal. Mecha Wolf pateando de nueva cuenta, se nota el coraje, se nota la molestia, el enojo. Hoy tiene que salir adelante en esta batalla, no puede perder el ojo, corre sobre las cuerdas, lo estaba esperando el fiscal. Desnucadora, parece que se puede terminar. El fiscal levanta la mano, así es como apoyó, así es como conectó esa patada directo a la cara. Y el fiscal ahora está empoderado. El físico que ha trabajado. El fiscal de hierro que está arriba del encordado levantando a Mecha Wolf. Y el impacto que le está poniendo sobre la esquina. Aprovecha el momento que está teniendo el fiscal. Buen derechazo sobre el pecho sufriendo de esta manera. Y ahora ¿qué va a hacer el fiscal? Levantando con esta balaguesa. Esto se puede terminar. El estilo que le está poniendo el fiscal. El bombazo después de la balaguesa. Ya lo tiene la cobertura, el conteo en 2. Puede ser, otra derrota que se está llevando el ojo que todo lo ve. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? El vencedor de esta lucha, el fiscal. No puedo creerlo. Qué momento el que debe de estar pasando Dorian Roldán. Se está saliendo la gente de nuestro grupo de WhatsApp. Abismo, solo estás ensuciando el nombre y el legado de mi señor padre. Si tanto valor tienes, Abismo, ven Abismo y enfréntame. ¡Wow! El fiscal está llamando a su gran némesis, al hombre que ha prometido acabarlo, quitarle la máscara, retirarlo, al líder de los Vipers. Y este, claro, como todo un guerrero, como todo un valiente, va a llegar a encararlo. ¡Oye, por atrás! ¡Por atrás llegó el polémico! ¡Abismo Negro! ¡Si lo llamaban! ¡Aquí lo tienen! Y está sorprendiendo de esta forma el fiscal. Le dice que se levante, antebrazazo por parte de Abismo, el líder de los Vipers. Lo derriba, lo agarra en el toma y lo toma, puño cerrado. No hay referee, no hay nadie que los controle. Lo está humillando, lo está acabando. Fiscal, tanto me idolatras, tanto me buscas, que aquí me tienes, perro. Estoy para servirte cuando quieras y donde quieras. Y recuerda una cosa, yo soy Abismo Negro. Y después de él, la oscuridad total que parece que le ha caído encima al fiscal. La manera como está terminando con esa invitación, la sorpresa por la espalda. Pero creo que el fiscal tiene que pensar muy bien lo que vaya a hacer de aquí en adelante.